Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jarang mendengar para habaib ni memberi respon ataupun kenyataan terhadap isu-isu, terhadap hinaan-hinaan yang dilontarkan kepada mereka. Tapi kita tengok isu berkenaan Habib Omar ni, dia belum selesai. Walaupun kita tahu Syihabuddin telah mengambil jalan ataupun pendekatan untuk diam, tidak mahu lagi bersuara ataupun meluahkan provokasi. Okey, tak apa, kita terima. Tapi ada golongan tertentu ini masih meneruskan lagi provokasi dan hinaan dan kejian terhadap Habib Omar. Mereka memberikan kepada asatizah lain pula untuk membuat kenyataan tentang solat Habib Omar tu, dan juga terus menerus ada kumpulan-kumpulan mereka masih lagi memberikan kenyataan-kenyataan yang buruk terhadap Habib Omar dan juga para Habib. Jadi kali ini kita akan dengar bagaimana Habib Ali sendiri memberi kenyataan, memberi respon terhadap apa yang berlaku ini. Dan kita akan lihat apakah pendekatan yang diambil oleh para habaib ni terhadap isu-isu yang timbul kebelakangan ini. Saya harap anda semua akan tonton sehingga habis, sebab di hujung video ini ada kata-kata yang menarik yang boleh kita ikuti dan jadikan pedoman dalam menghadapi perkara-perkara ini. Okey, jom kita dengar, semoga ia akan memberi manfaat kepada kita. Jadi sekali lagi yang jadi rujukan adalah syariatnya sendiri. Kalau kita rujuk kepada syariat, ada beberapa hal yang Allah suruh Nabi itu menjawab, ada yang atau Allah sendiri yang menjawab, ada kalanya Allah suruh Nabi tidak menjawab. Bahkan diperintahkan untuk ignore. Jadi dalam Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, katanya fala yahzunka qauluhum. Wahai Rasulullah Muhammad, kata-kata mereka jangan bikin kau sedih. Jadi biar mereka bercakap. Macam mana jangan bersedih? Ya, jangan peduli. Kita dalam Al-Quran Allah suruh wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wasbir ala ma yaqulun, sabar engkau atas apa mereka kata. Kemudian wahjurhum, tinggalkan mereka. Jangan pedulikan mereka. Itu pun hajran jamila. Dengan kamu tidak mempedulikan yang indah. Ya salam, tidak peduli pun ada yang indah. Jadi pada ayat ini kita ada memahami satu konsep namanya fiqhut taghaful. Fiqhu at-taghaful. Apa itu? Fiqh igno. I don't care. Walaupun tidak dalam semua keadaan. Intinya apa yang saya katakan di sini, ada dasar-dasar tertentu yang jadi pegangan bagi kita. Ada kalanya kita perlu jawab, ada kalanya kita tak perlu menjawab, ada kalanya kita anggap angin berlalu. Jadi ada kalanya jawaban itu adalah dengan dia diam, dengan kita diam dan tidak peduli. Faham dong? Bila kita menyikapi diam, kalau kita tengok case-nya itu apa? Masalahnya itu apa? Perlu jawab atau tidak? Kalau tidak, dan kita timbang manfaat dan mudaratnya, mana lebih besar? Zaman kita sekarang ini kan macam case bersiri di alam maya. Macam orang kalau tengok film itu bersirinya, dia ingin tahu endingnya itu apa. Jadi timbulkan isu sikit, komen. Pastinya isu-isu yang boleh mendapatkan respon dan orang marah dulu. Memang itu cara untuk mendapatkan respon, cari isu yang bikin orang marah. Isunya, orang marah, nanti dia komen balik. Ya kan? Orang lain marah lagi, nanti dia komen balik. Kalau waktu nak komen, baca komen itu digunakan baca Quran, dia boleh dapat 1 juzuk di hafal. Bila orang itu akan berhenti daripada semua itu, kalau orang tak komen.
Jadi pendekatan yang kita ambil itu ada dasarnya. Ya ada kalanya kita tak komen, pasal apa? Lama-lama kalau dah boring berhenti sendiri. Bila kita akan komen, bila apa yang ditengahkan itu merosakkan dan boleh mengelirukan orang ramai, maka kita akan komen semata-mata bukan karena untuk menjawab kepada orang itu, tapi karena ingin memberikan pendidikan kepada masyarakat supaya tak terkeliru dengan apa yang dibuat oleh kelompok-kelompok tertentu. Habaib itu manusia, sama dengan yang lain yang boleh salah dan boleh betul. Seperti mana rumahnya manusia, ya. Jadi merespon kepada orang yang meremehkan orang lain, kembali kepada apa yang saya katakan di awal, neraca sikap itu adalah kita punya syariat. Bukan kelompok. Syariat menjadi dasar panduan kita. Ya. Apa yang perlu kita sikapi kepada orang yang meremehkan? Ya salah satunya tadilah fiqh takaful tadi itu, tak pedulikan. Kata Imam Syafi'i ketika diperli, diremehkan oleh orang lain. Ya Imam, kau dihina, dicaci oleh si fulan. Katanya Allah tak selamat daripada makian hambanya, dikatakan Allah punya anak. Nabi tak selamat daripada mulut pengikutnya, dikatakan Nabi penyihir. Allah dan Rasul tak selamat, macam mana saya boleh selamat? Artinya apa? Ada kalanya jangan peduli orang nak maki. Kalau perlu pun juga kata ikut uslubnya siapa namanya, Hasan al-Basri. Hasan al-Basri dimaki oleh orang. Dia beritahu, ya Imam, kau dimaki oleh si fulan. Oh iya ke? Jom kita ambil buah-buahan pergi ke rumahnya. Bagi hadiah buah-buahan. Jazakallah khair, engkau sudah maki kepada aku, engkau mengumpat aku, engkau ambil, engkau punya dosa. Aku tak boleh balas kepada engkau, hanya buah-buahan aku boleh bagi kepada engkau. Ketika ditanya kepada Rasulullah, fulan maki kepada engkau. Kata Nabi, saya diutus bukan tukang caci maki. Ini kan syariat. Jadi kalau kita tindakan tidak berdasarkan dengan syariat, orang nak tegur orang lain, budaya teguran itu memang agama jantungnya itu nasihat, tegur menegur. Sehingga orang itu akan dikatakan sombong kalau tidak mau ditegur. Ad-dinu nasihat, agama itu nasihat. Cuma cara menasehat itu diatur oleh agama. Katanya dalam pepatah atau Imam Syafi'i mengatakan, orang menasihati orang di hadapan orang ramai itu bukan nasihat, itu fadhihat, mendedahkan aib orang tuh. Si fulan buat benda tak betul, dimarah, kamu begini, kamu begini. Yang lain yang awalnya tak tahu jadi tahu. Tujuan menegur, membetulkan, tapi mengaibkan kepada semua orang. Kecuali kalau teguran sifatnya umum, tak sebut nama. Dan orang pun tak tahu. Nah, ini dikongsi nasihat untuk semua. Faham dong? Apatah lagi kalau teguran tak berasas. Apatah lagi kalau teguran dibuat macam satu bola dilempar di YouTube. Syuting, letakkan dalam ini, dia komen. Aku komen, jadi yang bikin dia famous adalah orang yang merespon. Biar saja dia komen. Laman yashba' kata orang. Faham tom? Dan keep smiling dengan semua orang.